Itangazo nimero 16 agakwego 2024 ry'inama nkuru y'igihugu ijejwe gukinga no kurandurana n'imizi ihonyabwoko n'ayandi mabi asinzikaza agateka kazina muntu ONPGH rijanye n'imyaka 76 iheze ishirahamwe mpuzamakungu ONU ryemeje amasezerano yo gukinga no guhasha icaha c'ihonyabwoko. Ubwa mbere twibukanyije ko ihonyabwoko ari icaha c'agahomerabunwa kiba gitumbereye guhonya abantu biturutse ku kabira kabo, ubwoko bwabo, intara bakomokamo canka idini ryabo. Kuva 1948 inama mpuzamakungu ya ONU yaremeje amasezerano yo kurandurana n'imizi no guhasha ico caha c'ihonyabwoko. Uburundi nabwo ayo masezerano bumaze imyaka 28 bwarayemeje, burongera buratora itegeko ryo guhana no guhasha ico caha c'ihonyabwoko, mbere bukaba bwarashizeho inama nkuru y'igihugu ONPGH biciye mu ibwirizwa shingiro. Iyo nama ikaba isanzwe ikorana n'inzego zitandukanye z'igihugu c'u Burundi, tutibagiye n'izindi nzego zisangiye bene ayo mabanga mu bihugu bihurikiye muri CIRGL, ari rya shirahamwe rihuza ibihugu vy'ibiyaga bigari. Ubwa gatatu twibuke kandi ko hisunzwe raporo y'umugwi ujejwe ukuri n'ukurekuriranira CVR, inama nshingamateka na nkenguzamateka vy'u Burundi vyaremeje ko ubwicanyi ndengerabutungane bwakorewe abahutu mu 1972 ryari ihonyabwoko ry'abahutu b'i Burundi. Mu nyuma yaho kw'igenekerezo rya 28 Ndamukiza umwaka wa 2023 sentare ntayinyuzwa y'u Burundi ifata ingingo yo gufuta imanza zose zari zaciwe n'amasentare ya gisirikare y'Igitega na Bujumbura muri uwo mwaka nyene w'1972. Ubwa gatanu twihweje kandi kw'igenekerezo rya 3 Ruhuhuma uyu mwaka w'2024 nyene icubahiro Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu c'u Burundi yasezeranye ko hamwe umugwi CVR wosohora raporo ya nyuma azoca yemeza iryo honyabwoko ryakorewe abahutu mu mwaka w'1972. Igihe yavumera iryo jambo, imfuvyi, abapfakazi n'abandi basigwa b'imiryango yahonejwe bavyakiranye umunezero mwinshi. Ubwa gatandatu twibutse kandi ko kw'igenekerezo rya 10 Gitugutu uyu mwaka w'2024 nyakubahwa ambasaderi aserukira Uburundi imbere y'inama mpuzamakungu ONU i New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yemeje ko mu 1972 habaye ihonyabwoko ry'abahutu bo mu Burundi, agasaba ONU ko yovyemeza nk'uko yabikoze n'ahandi. Indwi twibukanije iryo honyabwoko ryakozwe n'intwaro ya Repubulika ya mbere, kandi ko ryabandanirije mu mashuri hakoreshejwe ikumirwa ry'abahutu mu buryo bwa U na I. U igasigura umunyeshuri w'umuhutu, I igasigura umunyeshuri w'umututsi, ryabaye ivangura ry'amoko ry'akataraboneka. 8 twibutse ko igandagurwa ry'incungu ya demokrasi Ndadaye Melchior ryakozwe n'intwazangabo zari zirongoye igisirikare c'u Burundi igenekerezo rya 21 Gitugutu 1993. 9 iryo gandagurwa rya President Ndadaye n'abamufasha rikaba ryarasutse igihugu mu manga, ingwano kirasutama, abonse rimwe barasubiranamwo, isinzi ry'abahutu, isinzi ry'abatutsi n'isinzi ry'abatwa b'inzirakarengane barahahonera. Imyaka 10 yaraheze igihugu kiri mu ngwano gushika hasizweko umukono ku masezerano yo guhagarika ingwano mu 2003. Twibutsa abarundi ko izo ntwaro z'igitugu zo kuri Repubulika ya mbere, ya kabiri n'iya gatatu zose zashikiriye ubutegetsi biciye mu makudeta y'abasirikare
b'intwazangabo zisangiye umuryango w'Abahima, ubwoko bw'Abatutsi bakomoka mu ntara ya Bururi. Ubwicumi. Turabiye hamwe ibiri mu gitabo giheruka kwandikwa n'intwazangabo y'ipete rya General de Brigade yakukurutse aheruka kwandika kw'igandagurwa ry'incungu ya Demokarasi Ndadaye Melchior kw'igenekerezo rya 21 Gitugutu 1993, akaba yaratanze umuco ku bafise uruhara runini muri iryo gandagurwa nk'uko yabishikirije mu gishingantahe ciwe kw'igenekerezo ry'icenda Munyonyo uyu mwaka mu Bubirigi. Uwitegereje igihugu c'u Burundi uyu munsi afatiye kuvyo abona ku rubuga, asanga atabwicanyi bw'agahomerabunwa bwoba bugishoboka nk'uko vyigeze kuba haraheze imyaka 20. Kubw'ivyo vyose inama nkuru y'igihugu ikaba ishikirije ibi bikurikira. Ubwa mbere, inama nkuru y'igihugu ONPGH isubiye kwemeza kw'ivyaha vy'agahomerabunwa, ivyaha ndengerabutungane vyakorewe Abahutu mu mwaka w'igihumbi 1922 ari ihonyabwoko. Ubwa kabiri, inama nkuru y'igihugu ONPGH ikaba yifadikanije n'inzego zirongoye imigenderanire y'u Burundi n'ayandi makungu mu gusaba umunyamabanga mukuru wa ONU kwemeza ko mu 1922 habaye ihonyabwoko ry'Abahutu b'i Burundi nk'uko bamaze kubikora ahandi. Ubwa gatatu, inama nkuru y'igihugu ONPGH ikaba isubiriye gutera intege ibikorwa vy'umugwi ujejwe ukuri no kurekuriranira severe, yongera ibahimiriza kongerereza inguvu kugira ngo hasohoke raporo ya nyuma kw'ihonyabwoko ryakorewe Abahutu b'i Burundi mu 1922. Ubwa kane, inama nkuru y'igihugu ONPGH ikabona ko ikumirwa ry'Abahutu mu mashuri ryabaye kuri Repubulika ya kabiri n'ubwicanyi ndengerabutungane bwakurikiye igandagurwa ry'incungu ya Demokarasi Ndadaye Melchior ari urukurikirane rw'ihonyabwoko ry'Abahutu ryabaye mu 1972. Ubwa gatanu, inama nkuru y'igihugu ONPGH ikaba isubiriye kumenyesha ko yakiranye umunezero mwinshi ijambo nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye yavumereye ko azokwemeza iryo honyabwoko mu gihe raporo ya nyuma y'umugwi ujejwe ukuri no kurekuriranira severe yosohoka. Ubwa gatandatu, inama nkuru y'igihugu ONPGH ikaba isubiriye guhoza imfuvyi n'abapfakazi itibagiye imiryango yabo, ikongera igasaba ko igenekerezo rya 29 Ndamukiza buri mwaka igihugu cokwama cibuka inzirakarengane zaguye muri iryo honyabwoko. Igindwi, mu guheraheza inama nkuru y'igihugu ONPGH irasubiriye kugaragaza umunezero ifise ukungene inzego za leta, inama nshingamateka na nkenguzamateka, tutibagiye imigambwe, amadini, amashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike, harimo n'abamenyesha makuru bakorana ku munsi mu gutsimbataza amahoro n'ubumwe bw'Abarundi kugira igihugu ciza cacu c'u Burundi kibandanye gitekanye. Bigiriwe i Bujumbura wa 11 Kigarama uyu mwaka w'2024 umukuru w'inama nkuru y'igihugu ijejwe gukinga no kurandurana n'imizi ihonyabwoko amabaye iturutse ku ntambara n'andi mabi asinzikaza agateka kazina muntu ONPGH Honorable Jean de Dieu Mutabazi. Murakoze.